Бааһынаҕа хомуур үлэтэ сарсыарда сии көтөөтүн тигинэччи барар. Барча бааһынай хаһаайыстыба ааспыт сылга быраҕыллыбыт бааһынан сөргүтүү программатыгар киирсэн бу сиргэ бастакы үүнүүтэ. Үлэбит бу хаҥа техникалар баар буолбуттара кэнниттэн улахан ыарахан диэн суох курдук быһыылаах. Урукку буолбатах. Хаҥа польскай охсор диэн ылбыттара. Онон оҕустараннар бу олох ыларга да үчүгэй баа эбит. Уонна мунньарбыт даҕаны бу хаҥа буолан олох үчүгэй баа. Киһи улаханнык ыарырҕаппат техника хамсыырын тухарыттан киһи баран иһэр. Былырыын сүрбэтиот газ-сиртэн 500 киилэлээх 378 рулон ылбыттара. Онтон быйыл барыта уонча газ-сиргэ сүөһэ биэ аһылыгын ыспыттар. Хаһаайыстыба бэйэтэ сүүстэн тахса сыспай сиэллээҕи тутар. Бу сылга үүнүү өлгөм буолан, бэйэ сүөһүтүгэр сиэтэри таһынан нэһилиэнньэҕэ эмиэ батарар былааннаахтар. Бастаан куттанар этибит, кээһиэхтэрин, инниэхтэрин аа сиэтэхтэр диэн, ону оннук буолбат эбит. Ону оттон биһи былырыын күүскэ иһиэппитим, иһиэппиппит, онон онно оттон быйыл үчүгэйдик төрүөҕүн биэрбиттэрэ, онон быйыл даҕаны олох күүскэ иһиэтээри диэбитэ бу туох күөх маассаны. Хаһаайыстыба биэ аһылык үүннэрэринэн дьарыктаммыта төрдүс сыла. Онон эдэр салайааччы бэйэтин сыыһаларыгар, алҕастарыгар үөрэнэн, эбиэһи арыый да хойут ыһар ордук эбит диэн санааҕа кэлбит. Онно холобур бу иһин иһин тутан көрөр буоллахпыт дии. Бэйэбит оттон бэйэбит сабаҕалааһыммытынан холобур буһар тугуҥ иһэ сылаас баа буолаалар, допустим, онтуката туохтаан холобур бу билигин бу тыбыс тымныы холобур бу ровно бириэмэтигэр хомулунна диэммин бэйэм үөрэ ханаан турабыт. Бааһынаҕа билигин үс киһи итиэннэ үс техника үлэлиир. Халлаан туран биэрдэр эрэ хомууру бу нэдиэлэҕэ бүтэрэн, аны атын сирдэригэр үлэлээн саҕалыахтара. Үлэ киһитин онно эмиэ өлгөм үүнүү кэтэһэр. Василена Федотова, Евгения Брахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.